Dubare silav û rêz ji we re guhdarên delal, guhdarê Bûyer FM li ser pêla 107.7 ji bajarê Qamişlo kesê ku li me guhdar dikin. Hûn li me guhdar dikin bernameya Gulava Sibehê ji Gulava Êzgehan îro berdewam e. Lê taybetmendîk wê heye ku îro bi me re hazir e hunermendekî ku berînha me şîrove dikir wê çawa derbas bi. Hunermendekî ku ji Rojava 17 salî na ji nav me bar kiribû. Lê dilê wî di nav me de bû, hestî wî di nav me de bû. Hunermend Zibêr Salih qamek ji qama hunera Rojavayê Kurdistanê, stûnek ji stûna hunera Kurdistana Rojavayê Kurdistanê bi me re hazir e, dengekî navdar wek nasnameyek wî taybet hebû. Em dikarin dîsa jê re bêjin tu bi xêrê hatî. Em nabên tu mêvanê stûdyoyê mamoste. Tu xwedanê stûdyoyê, tu xelkekî ji bajarê Hesekê. Ser seran û ser çavan te hatî. Spas dikim keko, spas ji bona pêşkêşkirina te, pêşwaziya te. Spas ya we teva dikim ekîbê radya we yî xweşik û delal Boyer. Gelekî spas. Em re em zanin ku tu westiyayî ji demê ji ev rêya dûr û tevlî çalakiyên li ser hev jî. Em dixwazin em te hinekî rehet bikin dîsa jî em dibêjin te Stûdyoya me ronî daye, te êzgeha me ronî daye bi vê hatina xwe yî taybet û em dixwazin ji guhdara re dîsa jî em dubare bikin kesê ku bixwaz tevlî me bibe ser nomera me yê erdê 429 101 nomera wa sovayî ber 093 82 80 81 4 li ser weşana me yê zindî jî ji xwe rûpela me yê Facebookê Di bin xizmeta we de yê hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin û beşdarî me bibin. Ji bo yê guhdara û temaşevanan mamoste Zibêr Salih. Pirsek wekû tê naskirin û tê kirin wek rotînî em karin bêjin, gelo Zibêr Salih kî ye? Wekû tu xwe bide naskirin tu navdar î, tu naskirî yî, lê Zibêr Salih kî ye ji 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 miletê xwe re dikaribe diyar bike? Spas dikim ji bona pirsa te. Ez Ez jî wek her hunermendekî me. Xwe ji kesekî çêtir nabînim, ez xwe dibînim ê herî herî biçûk di nav hevalê xwe yê hunermend. Û çendî berhemê hetana min dane jî ez wan teva jî dibînim hîn destpêka min e. Ji ber ez gelekî aktîv im, ez gelekî dixebitim di meselê muzîkê tim dixwazim tiştê nû. Navê min her Zibêr Salih e, nehatiye guhertin. Li gundê Delîkê ji dû bû ji dayik bû me ew. Girêdayê bajarê Dirbêsiyê ye. Li gundî zaroktiya xwe derbas kirî dûr ez li Hesiça bi cî bûm dora 20 sala li bajarê Hesiça ez mame. Û ji wê derê jî ez penaber bûme berî 17 sala li Elmanya bi cî bûme. Piştî 17 sala ez ana jî li Qamişlo me. Şahiyek gelekî gelekî mezin e ji bo me. Belê rast e. Yanî nayê ziman. Bi rastî ji me re jî cê şanaziyê ye ku îro êzgeha hêzgeha me ku hunermendekî wilo taybetmendî ku heye hazir em nabên mêvan dîsa jî dibêjin hunermend Zibêr Salih xwedanê êzgehî xwedanê stûdyoyê xwedanê Spas dikim. Belê. Me divêt ku em mamoste em derfetê nedin axaftina bêhtir ji ber Em dixwazin bêtirî yanî derfetê bidin strana û ku em dengê we jî bibîzin ew qasî me ji bi rastî wekû min yanî ez ê bi ser xwe bêjim wekû hêviyekê ji min re bû ku ez bi awayekî rastaxwe bibînim. Ez jî wekî yek ji cemawerê we bûm. Bi temenê xwe ez nêzî 20 sala bûm min li we guhdar dikir. Ewil tu mezin dikî jî. Na na ez ez biçûcik bûm. Mamoste em dixwazin heger derfet hebin ha di destpêkê de stranekê ji guhdara re ku we hazir kiribin ha em guhdar bikin. Belê me ji bîr kir ez diriya were ez slavê xwe ji bona hemû guhdarê boyer dişînim. Çi kesî ana ku li min temaşe dikin, guhdarî dikin. Çavê te va maç dikim. Hesekî gelekî xweş e bi rastî ku ez îro li Qamişlo me û ez ana li Ronahî bûm û ji de jî berê xwe dayî Boyer û ez ji vir jî herim derek dinê. Ev ji bo me xewnek gelekî gelekî. Belkî ew hûn nav jiyanê dûn vê derê jiyan dikin. Ji bo we belkî normal mesela. Lê ji bo me xewnek ez ana ku ez xewnekê dijîm. Slavêm ji bona her kesî ku ana li min guhdarî dikin, xelkê Qamişlo, Dirbêsî, Amûdê, Serêkaniyê li ku dibin bera bibin, ê ku dengê min her wan çavê wan maç dikim. Ez hatim ji bona di xizmeta we de bim, karim ku dengê xwe zindî bigihînim wan. Ji Qamişlo stranê xwe ji wan re bibêjim îro di xizmeta we de me heta hûn destûra me bidin ez ê her strana bêjim û ez ê her sehbetê wer bikim. Her bijît. Ana me bi strana ez hatim strana a li nav xelkê behsa min û te yê wedanî bû ser. Gelek daxwaziya wê dikin. Belê. Ez ê ana hema ez ji wê dest pê bikim. Min ji wê dest Em ê zindî bibêjin. Zindî bibêjin. Tamam. Dengê tembûra me baş e? Ama dengê min westiyayî bi rastî ez hingî beşdarî programa awa bûme e. Û rê jî dûr bû Rê jî dûr e, erê û ma av guhertî û gelek tişt ez zanim ji ber wê yekê jî dengê me eger êne kêmasî hebin doza lêborînê dikim ji min qebûl bikin. Li nav xelkê behsa min û te yê şana li gerdenê rihê min tê de yê eşqa dila zorî wallah bêlo me yê ez anim bext reşim şensê min tune yê Hey gidî zalimê dostayekî dinê Derde dila zorî eşqa dila mirine Derde dila zorî wallah belomeyê Ez anim bexreşim şensê min tineyê Hey gidî zalimê Dostayekî dinim. Me civan dabû hev şevanî vê şevê Dev ji hev bernadin rojek ji emir hevê Me civan dabû hev şevanî vê şevê Dev ji hev bernadin rojek ji emir hevê Em ji hev qut nabin wek dil û kezebê Tu ji min dûr ketî ka bêji sebebê Hey gidê zalimê Hey gidê bêbextê Hey gidê xayinê Dostayekî dinim Derdê dila zorî Eşqa dila mirine Derdê dila zorî Wallah bêlomeyê Ez anim bextreşim Şensê min tuneyim Hey gidê zalimê Dostayekî dilim. Beja hunermendo bavêje ser dila Yarê yekî xwe kir ew çûyî jê vira Ez hiştim li dewsa derdan û kedera Dilê min perçe kir dayî li ser agira Hey gidiyê zalimê ey gidiyê xayinê Dostayekî dilê Derdê dila zorî gelkî zor e Derdê dila zorî wallah bêlomeyê Ez anim bixrişim şensê min tuneyê Hey gidiyê zalimê dostayekî dinim. Me civan dabû hev şevanî vê şevê Dev ji hev bernadin rojek ji emir hevê Em ji hev qut nabin wek dil û kezebê Tu ji min dûr ketî ka bêji sebebê Hey gidiyê zalimê dostayekî dinê Derdê dila zorî eşqa dila mirine Derdê dila zorî wallah bêlomeyê. Ez zanim bextreşim şensê min tuneyî Hey gidiyê zalimê dostayekî dinê. Wey deng xweş bê û dest xweş bê em ji hev qut nabin wek dil û kezebê çendî tu do. Yûnis suxta te distra ji dengê xebir walla dest xweş e. Mehmûd Mehmêdanî Mnewir Rojava mamoste. Ebû Yûsef Ilyazanî Saad Sabahko min Beyrût li ehlî bê Qamişlo. Îsmaîl Semodanî her bijî ji te re heval Zubê Salih ê Delalî slavên gelek ji te re ştandiye. Şehnaz Xelî Danî Slim Hesot her bijî min Nemsa. Gelek slav min ji te re şandiye. Ehmed Danî her bijî mamoste her bijî tu Rojava rehnî kiriye. Bêguman. Fawaz Egî Danî ehlen ya emlaq bavê Bahoz her bijî. Na me gelek in bi rastî wek Pirin bi rastî ez nema karim çaxînê jî ji ber ku pirin. Me pesnê wê da me got lehiya nameya yî ji ber ku hunermendekî wisa hezkiriyê gelê xwe yê hazir mer bêguman wê programa me zengîn bibe wê diriya êzgeha xwe re em dixwazin Wekû pirsekê em bikin û spasîkê jî ji bo kesên ku hatin pêşewaziya we kirin, we vexwendin ji bo ku hûn bên Rojava. Em nabên dîsan nabên mêvan hûn hûn wekû xelkên vî bajarî ne yanî çi bajar bi. Diriya kê re, diriya çi dezgehê dibû, diriya çi saziyê bû hatin pêşewazîkirin an hatin vexwendin û dikarin ji bo vê hatina xwe ji me re biaxivin. Belê, bi rastî ez ez jî min jî xwest ez spasiya wan kesê ku pêşwaziya min kirin, pêşwaziyek gelekî germ. Bi rastî min nizanîbû ev qeys yanî miletê me li hêviya me ne. Û me digot belkî me ji bîra kirine ji ber ku 17 sal min dûrî welat. Em zanin stranê me digihîjin bes te dît tineyê bi çavan nebîne tu nikare nas bike. Ew saziya çand û hunerê pêşwaziya min kirin li ser avê dema ez derbasî Rojava bûm. Li wê derê jî em li cem mamoste Aras mehçayek xwe vexwar û me hinekî guftûgo kir li ser me hinekî mijarek vekir ser Melayê Cizîrî û gelekî agahdarî ser Melayê Cizîrî hebû gelek helbestê Cizîrî hefz kiribûn. Erê walla û heta ji min got got te sabah el xêrî xana min te gotinek tê şaş gotî min got erê ez ji pê hesiyan vê tarî e. Yani ji derbasbûna min heta ez gaştim Qamişlo bêguman Qamişlo serdana yekemîn min serdana mezarê şehîda kir. Hestekî gelekî gelekî ez çawa bêjim min xwe negirt yanî helbet yanî li wê derê min got jî min got hunera min î çel sal got nav karê muzîkê di kar û xebatê dikim nabe li hemberî nuqtak ji xwîna van şehîdan an jî Rojek evan kesê ku welatê me diparêzin li ser van seytara û singerê şer de. Yani keda me re li wer ama gelekî biçûk dibe. Me pêşwazî kirin. Em hatin saziya çand û hunerê li wê derê heval û dost hunermend li me vehewiyan û seroka Em bêjin ya saziya çand û huner ya seqafê ku bi erebî dibêjin. Birêz Bêrîvan pêşwazî gelekî germ spasiya wê dikim silavê xwe ji diriya radiya we re jê re dişînim. û hemû hevalê ku hatin pêşiya min û pêşwaziya min kirin. Ez nava bêjim nav gelekin bi rastî ye. Û dûrî jî me berî me xwarinek xweş xwar li Qamişlo û me bajarê xwe dîtûlo em hatin ev seytere giş xortê me ne ciwanê me ne keçê me ne. Tiştekî balkêş bû. Gelek. Gelekî belê. Biraz. Birêz Zubeyr Salih wekû dîsa jî bêjin pirsekî din gelo di çend saliya xwe de wekû stranbêjî alava bizqê te hilbijart û te lê da di çend saliya xwe de an jî bandora kê li ser te hebû di malbatê de heta ku tu yenî tu gihaştî vê vê qunaxa hanê? Dizane ez hatime dinyayê û ev amûra min biziq ku em nav lê dikin li malê daliqandî bû. Belê. Ji ber ku bavê min bi xwe muzîsyanek bû hem jî dengbêj bû. Belê. Lê mixabin tiştek ji dengê wî nema di zemanê wî de ev tomargeh û tecî di çi bi tune bûn erê ana tedî pir hesan bûyî. Belê rast. Dayika min bi xwe jî carna li tembûrê dixist. Birayê min ê ji min mestir di do hebûn ji min mestir li tembûrê dixistin. Belê. Yanî zatê min dinyayê tembûr hazir bû di malê de. Lê şensê herî baş ji bo min ku ez di malbatê ê ku herî navdar derketim. Yanî Zibêr Salih ê ku nasin de. Yanî şensekî pir baş bû ku navê min elhamdulillah ez bêjim ez bim belkî yanî. Her çar perçeyê Kurdistanê êdî Zibêr nas dikin kêm zêde. Heger ji 50 milyon Kurd heger 20 min nas kin ez demek ez gelekî ez bextewar me. Belê rast e. Mamoste Zibêr wekû em dibînin yanî wekû min şopand yanî dema ku yanî kasêtên te û berhemên te di demekê de staylê te hate guhertin yanî rengê xemgîniyê hat ser rengê zarî û êş tê de hebû vê yanî demên talî de yanî e gelo bandora wî ew ji ber çi bû yanî sedema wê dikar bibêje? Bûyer hebûn. Bûyer hebûn ne em heger pirsgirêk tune bi tu dikarit serbest jî ez karim bi kurtasî bêjim. Belê. Yek jê çûna birakê min bi destekê xedirê got jiyana xwe ji dest da. Silêman ez bi du sala jê mestir bûm. Bi destekê xedirê hat kuştin miriyê we jî bi bandora gelekî mezin li ser min kir. Wê şaxê berî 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 çûna wî ez ê got Di nava govenda û şahiya de bûm û min dawet xweş dikirin û her kes digotin zibêr. Yani zemanekî de ku ku hunermend wekana tune bûn. Ez xala zemanekî dûr dikim. Wê çaxê êgo dadiket nav govendê êgo êgo keç û xort û ew ew dilşa dikirin e. Wî rengê hanê hat qulpandin. Ji wê kêfxweşiyê bû dengê min heta rengê stranê min kêfê jî bûn xemgînî. Piştî çûna wî teban bêguman. Ew bandorek bû ya din gelek tiştê din mesela zarokên min ê mawex çêbûn kêm çêbûn 24 saeta ber çavên bûn em jî insan insanê hunermend jî gelekî hesas in. Erê ji ber wê yekê jî rengê stranê min hat guhertin. Hêdî hêdî êdî civaka me wek miletê Kurd jî em Em şa bêjin yanî bê welatî bi hesanî me nikarî bi stranê xwe bibêjin. Nizanim ew hestê me hestekî bilind bû bi rastî. Ji ber wê yekê hêdî hêdî rengê daweta ne ma bi min ket. Belê. Ez tenê mam tenê stranê xwe biafirînim û wextê ku min dest bi tembûrê jî kir, dest bi hunerê kir qet edwarê aborî di nefikirîm ku ji dû tembûra xwe ez nabixwim. Heta ana jî min hege min pere dabaye hevdû ez vê vekirî bêjim. Ev 17 sal li Elmanya eger tenê min maaşê xwe re kiriba ana ana milyonê min hewaye. Dêca hesab bike ku di mehê de carna heta 5000 euro mesen dike destê min. Ana jî tiştekî min tune. Dîsa em dibêjin mamoste tu bi hezkiriyê xwe zengîn e, tu bi miletê xwe zengîn e. Wekû yanî em dibêjin malê dinyayê ne ne ew yê mayîn e. Irsê we wek dibêjin berhemên we, hezkiriyê we wê zengîniyê didin we. Mamoste astengiyên di destpêka ku we dest bi hunerê kir, dest bi sazê kir, dest bi stranbêjiyê kir. Çi astengî di pêş we hebûn wekû wek hunermendên li Rojava? Astengî gelekî pir bûn. Zaniş bo çi mesela bêjin ana bi hesanî dikarî tembûrekê peyda bikî. Tana dekev sûka Qamişlo dikari bi dehê tembûra tibîn. Ama di zemanê me de tê bîra min tembûrek ji Tirkî mala xalanê min ji me şandin. Em wilo pê şad bûn em tev di lê ve dihewiyan yani em bêjin carna min di nav cihê xwe dikir xew. Hingî me jê hez kir ji ber ku tune bûn. Ev yek jî a dida mesela teknîkê tescîl û eva mesela ne tune bûn. Ana mesela stûdyo hat li Elmanya ana bajarê ku zê min 4-5 stûdyo lê vebûne. Stûdyo ê ku profesyonel karê xweşik dikin. Di di zamanê me de me me gelekî me me bi zehmetî me me xwe isbat kir. Yani bi wan tiştê em bêjim biçûk erê. Dîsa jî meriya xwe vekir heta em geştin vê qonaxê. Ama ana îro êgo dest pê dike pir bi hesanî kare amûrekê peyda bike kare teknîkê xwe kare yanî pir pir hed bûye. Her tişt peydayî rast. Heta ku stranek mesela carekê min çê dikir ji bo ku ez ezber bikim mesela min dinivîsan ji bo ku ez ez ji bîr nekim ez tescîl bikim awakî bikim Musecela wek adetê tune bû musecele kasêt bûn û carna tune bûn yani carna musecele jî xerabe bû. Yani bi rastî gelekî gelekî zehmet bû. Lê me xwe giyand û me berdewam kir astengî ez vê jî bînim zimanê heta di warê civakê jî di mesela kesê ku li tembûrê dixistin nedatin hezkirin. Belkî mesela miletekî ji wan guhdarî dikir jî bes erê şerm bû. Yani mesela ez bêjim sedema wê Min keça xalê xwe ji xwe re anî û bû zarokê min jî miewq derketin ji ber ku min nikarî bêke ji malbatek dinê baniyana. Nedan misin digo ev li tembûrê dixin nedan. Min ji yekê gelkî hez jê kir nedan min. Vay te hin hin rûpelê xwe jî te xebitan. Tişt nabe em ê herin hinek name bixwînin cem Cûdî û me daxwaziya stranekê ji mamoste Zibêr bixwin. Belê ji xwe ser daxwaza stranê jî Bavê Dilîn ji me şandî daniye منور الاستاذ الكبير زبير صالح ممكن غنية لي دايب هديها لأمي الغالية وكل واحد متغرب عن أمه. Ev stran daxwaza wayî pir gelek ji te şandine daxwaza vê stranê dikin. Min lê dayê heyî û min xatir ji te xwest dayê. Bes ez bawer Min neda ser rê. Min da ser rê ne? Erê wilo dibêjin. Ez texmîn dikim ku ew a lê dayê dixwazim. Eger lê dayê be ew a ku min ser rehmetê birayê xwe bû. Ez hewl bidim ez wilo pirçe bidim do bez. Em nemazanin me çi kirî gunehe me çi li vê dinyayê dayê. De rojê sê caran destê xwe me digir li ber xwe dan min digot Xwedêyo tê min û birakê min me parêz kî ji derd û belê vê dinyayê dayê. Derê li dayikê ez nemazanim çi bêjim qey heta bi xwedan jî digaziya rebenê weke me de nayê dayê. Erê dayê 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 lêl û nemayê De heta sax min li darê vê dinyayê De kula birakê min giranê dayê Ticar û ticar ser dilê min dernayê lê lê Hey lê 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 felekê lê Deng xweş û dest xweş bi rastî stran xemgînî û em zanin ji bo bûyerekê hatibû çavkirin berê rastî. Xwe Şîlan Elî ji dayîn sabah el xêr mamosta Îslam û elxiniyê bekêtna me sabah. Em dixwazin kêf û xweşiyê têxin dilê we de berê. Mamosta Zibêr Salih wek tu zanî yanî her hunermendek Di wek dibêjin mesîra xwe yî fenî de bi car caran bi stranekê tê naskirin. Gelo Zibêr Salih bi çi stranê hate naskirin, hate bêhtir nav da, deng û dengî wî bela bû yenî? Belê rast e zane ew gel yani ez bêjim mesela stranê me berî ana jî me xal kirî bêhtirî 350 heta 360 stran hene. Belê. Lê ji nav wan strana jî gelek stran hene ê ku hêjan e Ku bibin nasnama Zubêr Salih. Belê. Bes bû şens ku strana Sebah ul Xeyrî Xanan. Mesela wilo ket nav civakê de her ça pirçê Kursanê kî ez derim kî je pirçê Kursanê her dibê Sebah ul Xeyrî Xanan mesela. Ama mesela bêjin stran skarmanê çend strana bibêjim navê wan bin xwe zanin. Tev hêjan yani hêjan ku bela bibin. Yani nayê wê manê ku Sebah ul Xêr Zubêr tê naskirin ama stranê dinê ne ne yani ne hêjan ku ku bigin wê asêna ne stranê min ji ber ku dema ku ez stranekê şê dikim eger ez wê stranê ne bawer bim û ez nizanim ku ev stran mesela wê xizmeta civakê bike wê xizmeta boyerek evînî bike ez nabêjim eslen ez wê stranê nabêjim bêguman Fe ji bo wê yekê jî tiştê ku ez hildibijêrim di bin bawerîkê de di bin wek divê yanî kontrolê xweşik ser çê dikim, xweşik lêkolînê ser wê dikim. Ama Sabah ul Xêrî Xanan bû nasnama min Bû nasnama berê. Her derê. Belkî ji ber ku mesela helbestê wên yê mesela Melayê Cizîrî bû taybetmendî ku hebû ji ber mesela stranên jê ji bo sibehê bû gotina Sebah ul Xêrî Xana min bû. Hin hin sedemên wê hene. Êvara jî tê gudarî kirin. Mesela ana ku sibah tenê ba me gota ji bo em tamam ême jî bera Feyrûzê Feyrûzê Kurda be. Ama bi şev jî lê gudarî dikin bi rojê her wextê tê gudarî kirin. Belê rast e. Mamoste Zibêr em wekû pirsekê din jî em bikin yanî me niha behsa te behsa stranê xwe kirin bê nêzî 300 û tiştekî ne. Gelo berhemê te çend bûn? Yanî çi salê te berhem çap kirin an jî te tomar kirin hetanî vê dema talî yanî? Dizane Belkî jimarek tekez nebijî ne? Erê na. Erê. Em ez nikarim enê nêzîkî 26 heft berhem hene. Ama ez di sê berhemê pêşî ewana jî helbet bingeh bûn ji bona min. Lê ez wan hesab nakim ji ber ku li ser wan ji xwe min xwe ava kir. Lê dikaribe jî di salê 80 de Hêdî hêdî min dest bi tomarkirina strana kir û temenê min gelekî biçûk bû şexê. Yani wextê ku dibêjim salê heştê ana bifikir bi demek ka ji emrê ji xwest ez pir biçûk bûm. Belê. Yani emrê min şeş heft salî min dest pê kirî û di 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 deh saliya xwe dest karim bêjim min li civata min stran digotin. Gelek cara min dibir mesen dawetin min beşdar dikirin digotin wê çaxê ji min re digotin digotin Xelîfê Seîd Yûsif mesela. Belê rast. Dîsa ji me mesela. Belê rast. Fe bi zarotiya xwe min dest pê kiriye ez boyerek biçûk ji te bêjim carekê li şahîkê li Dêrikê bû. Belê. Çûn foks anîn ji bo me bigihînin malê ji dawetê me vegerin. Ê foksê ez jî kelekayê rûştim go ka go tê Zibêr Salih bigihînin malê. Ew jî dibê ka çima Zibêr nehat. Em jê goke ku ez im bimeş min erê got ji wan ya got me digot belkî ana tu hûra emrê te ka çi xwase yê. Hema cergiya min bîr birî navê Zibêr heye. Te nas kir. Ji ber ku min bi zarotiya xwe dest pê kir. Belê rast e. Berhem wek min got salê 80 dê dikar bêjim min dest bi çêkirina berhema kir. Lê her çû berhem hêdî hêdî xurtir bûn. Yani yek jêkê tişkî normal yani ana jî ez tiştî Pir profesyonel dişixulim tiştekî xweş. Belê. Em ê hîn pirsê me gelek in lê em naxwazin derfetê bidin pirsa dema me dirêj e û em ê te rawestînin îro. Îro tu bi dest me ketî em te bernadin mamoste. Ez bore me wellahî ez jî we têr Yanî ji bo ku em spasiya te dikin ji bo ku vê daweya me te bi cî anî û te yanî te ronî da dîsan dibêjin stûdyoya me. Em dixwazin stranekê ji we bibîzin. Stranekê. Ji ber daxwazî gelek tê mamoste. Stran sabah xêr ya xana min dixwazim. Wê dixwazin. Wallah ji bo xatirê Cûdî û ji bo xatirê temaşevanê we guhdarvanê we ez ê sabah xêrî xana bêjim. Spas. Wallah lê divê piçikekî têlê xwe bijme got deng têrê nake. Erê. Tişkî xweş bû ana min Qamişlo. Aha. Zindî me guhdarî dikin. Guhdarî dikin xweş bû. Ev ji me re wek xewnekê bû. Mamoste yanî di heger car caran strana Kurdî di êzgehekê din beyanî dihat weşandin çiqasî hestekî xurt digihaşt me yanî. Em amade ne? Ez hazir im. Tamam. صباح الخير خانة من شهي شيرين زبان من صباح الخير خانة من شهي شيرين زبان من توير حوروان من ببد قربان تجاني من تعالى الله كذاتتو شوي شيرين صفاتي تو نوى قندو نباتي تو يقين روحو حياتي تو حياة راحة جانم صباح الخير يا خانم وربينا هي چاوا ببینم بجنو بالای آخ آخ صباح الخير ما استمن لطيفة جام بدستامن صباح الخير ما استمن لطيفة جام بدستامن خمار مي پرستامن توي مقصود و قستامن ji maqsudan توي بس من ببن برچرخ و اطلس من ji غيري تنبت كس من برشت زين مقوسة من دبن دازل فوچوكانم صباح الخير يا خانم. Were bînahiya çava bibînim bejn û balayê ax ax. Ji wê zilfê ji wê bendê Reha bimlê ji peywendê Ji wê zilfê ji wê bendê Reha bimlê ji peywendê Siya ceşmê spî zendê Te sohtim şib hetê findê Şibê şem'û şemalim ez Ji ber hubba telalim ez Zeîfim wek hilalim ez Sîfet gêwîn dikalim ez Bi bilbil re bi fîxanim Sabahul xeyrî ya xanim Were bînahiya çava bibînim bejn û balayê ax ax. Were pişber melayê xwe şehîd û mibtelayê xwe Were pişber melayê xwe şehîd û mibtelayê xwe Bi şefqet ke liqayê xwe Melet nemrit bi dayê xwe Mesîhayê li peymaran Şehîdê şîr û mûkaran Kirî aman cûn û baran Li dîdara te heyranim Sebahul xeyrî ya xanim Were bînahiya çava Bibînim bejn û balayê ax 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 Bijît mamoste deng xweş û dest xweş em çendî bêjin pesnê sazê û deng û hestem bidin em derheqê hunermend Zibêr Salih em Belê jixwe Îmed Roken Silêman ji Werşanê em nistena الأغنية فاي ملي قهداري كر دانية تحياتي لكم ودمتم بألف خير برنامج رائع وسلام خاص للأخ الفنان عماد أختكم الفنانة روكن ماموستا ئالا محمد شتەردانی وەیلا ئەز بمرم سەر ڤی دەنگێ خۆش. زانێ براسی ژی تشکەی تو ببێژی هەواڵە تشتەکەی تو ببێژی کەرم بکمە بەرسڤ مگەرێک تشتێ غەریب دژیانم دەرباس بوون سەر حەزکریە حەزکریە مە تدی ئەم ئەم نزان ئەم سرانی خۆت بێژن و دەرباس بدەرێ ئەم بەلاو دکن دریا تلویزیۆن بە رادیۆ بن سێدێ بچی دەرباس بدەرێ. لێ ئەم نزانی چەندی ئینسان مەسەن باندۆرا بەسەر وان دەبێ. بەلێ ڕاست. بەری چەند ڕۆژێکی ئەز لە هەولێرێ بووم خۆرتێکە زیتم نابێ یەکی ji دەرەجایەکی گۆژ محەزک هات خواوێت حەمەی زامو گریا و قوربانە تەمێ و حەیرا و گریا و گریا یا ئەز خەلکی ڕۆژاوا بوو. خەلکی ڕۆژاوا بوو. چەند هەوانی دنێ ڕوشت بوو جەورو گو گو مامۆستا زبێر گو گو چ خواست باندۆر سەر سەر خەلکی کریانێ و چ کریە. مگو مریدێ me pirin. Rê ji me hez dikin. Bi rastî jî çavê te ve maç dikim, qurbana çavê we me ji bona we hatim we ez ê îro çi tiştê ku ji min bê ez xizmeta we de. Belê. Mamoste ji xwe nameyek di taybet tatî Ehmed Egî tişte şandî danî ez ji Hewlêrê me sibaha bi xêr be. داني صباح الخير لأمير أغاني العشق طفولتي مرتبطة بأغانيك مثل أغنية صباح الخير شيريني رندي حلاوة شامية داني وأنت والتي كانت تتردد دوما في بيت عمي فواز عقيد أعتقد أني أعدت للذاكرة للفنان زبير إلى الوراء كثيرا وهو يعرف عمق هذه الذكريات عائلة عقيد بالمجمل تعشق أغانيك راست. Pesnekî xweş da go mîrê strana eşqê. Yanî zora min bir divê na bi rastî. Walla leqebek pir xweş e. Xweş bû bi rastî. Belê kerem bik mamoste. Erê yanî me me heqas bandor me ser zanê te dî berê ana mijara me me go ser malê dinyayê me xeber da ser warê aborî de ez qet nefikirîm. Bawer bike heger min xwesibaya yanî ana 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 belkî deh otelê min li Elmanya hewaya. Bes min qet nefikirîm tê de tenê resîdê min ji vê jiyanê cemhûrê min in. Ewan kesê ku ana dinivîsînin ana û ji min tê xwendin ev ji bona ji her Rastî mamoste pir name ji te re hatiye. Ji xwe ya Mustafa ji te danî dexîl hesot mamoste. Gula Kurda danî minewir mamoste Zibêr Salih Hemûda minewira bîk. Ji xwe ana mamoste li bajarê Qamişlo ye mere ye. Bavê Elî danî dest û dengê te xweş be mamoste her bijî. Şehnaz û Xelîl danî Allah Allah yis'ed li Kurd bîk mamoste hêja. Welat danî straneke ji bo serxwebûnê. Belê. Sileyman Yusuf danî Intê Nur Newert Qamişlo mamoste gelekî spas jê re. Elî Sîno danî Tehiyatî lekum her bijî. Pînar Bego danî Îşa sot û lixniyê mitl dewa el elb. Dermayê dirû. Roken danî Allah aleyk û esotek û ihsasek mamoste. Rastî pir yani name gelek ez. Heger em nama bixwînin bernameya me wê vî awayî xilas be em بس فرهاد دانية ماما دانية استاذ التقينا بقلعة هولير قبل ما تروح لروجافا. راس والله قل قل لك برشا زاد كتم بقلعة جم خش الناس ودسا خلاص نذكر كسي مو ناس نذكر راست والناس كرين اللي خلك بري ماموستا برسك هي بري عماد برسا خوش بكي شيرين داني كيف لقيت روجافا ماموستا؟ Te çawa Rojava dî? Ew Rojava zane hêlîna hêlîna me ye. Yani hemêza dayika me ye. Ez welatê dinyayê gelkî geriyam, welatek neş ez neçûm. Û tebîa karê min dihişt ku ez bigerim lê qet yani rojekê min hes nekir. Yani heta ez li ser jora bircê Êbil bûm li Parîs. Min digot ew girek li gundê me heye ku ez derketim serî ji vî bircê xweştir bû. Fe ez hatim ana hemêza dayika xwe de me ev gotin tune gotin tune ez bînim ziman. Bêguman. Mamoste Zibêr Salih em ê bên hinekî ser hunera we em biştexilin yenî gelo Mamoste Zibêr Salih mijar em em bêjin yenî mijara stranê wekû tiştê ku te hilbijartin em zanin zexmê te yî ji ji berheman gelek e. Gelo heta çi astî mijara ku mero hildibijêre ji bo stranê yanî car caran meselen te ji dayikê re stra, te ji welat re stra, te ji te ji evîniyê re stra, te ji her tiştî re stra. Çi hebû di bala Zubêr Salih de û dixwest ku li ser wî bêje û negot, derfet çê nebû? Wala ew derfet yanî ez bêjim çi tiştê na beşê civakê derbas bibim me hewl daye ez bibêjim. Lê tiştê ku hîna min negotiye ku ez rojekê ez li ser kursanek azad bibêjim. Ez bêjim îdî kursan azad bû. Ji ber ev dehê salayê karê me stranê me ser şehîdayê û ser nekesatayê û ser ketin û rabûn û ev yanî gelek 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 bûyer nav civaka me de derbas bûn me ser gotin. Lê û hîn wê gelek boyerê xweş jî wê bêne me ser bibêjin. İnşallah boyerê serkeftinê îdî em ê bêjin. Pêşerojê xweş Erê lê ew tiştê ku min ser negotî helbet gelek tişt mesela gelek hesret cana dilê me re dimîne. Mesela min dixwest ez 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 di fîlmekî dibilîzim. Mesela yek ji hesretên bû. Belê. Yani kêfa min ji temsîlê tê. Taban video klîp ew jî bên pirsin pirsin me dî jî hene. Hazir kirin jî hazir. Bîra Tu tînî bîra me pêre pêre. Erê. Erê rast. Eger te gotina xwe bi dawî bikiribe pirsek dî jî heye. Kerem bik. Xwe Dera jî heye bê. Eywan. Rastî ji xwe ez dixwazim derfet hebe jî ku em bersiva wa jî bidin ji ber ku ew jî dixwazin. Belê. Ji xwe bavê Dilîn daniye sual Bavê Dilbîn. Dilbîn daniye destpêka bêjin koma we çêkir hûn çend kes bûn û li kû de dest pê kir û provayê xwe li kû de çêdikirin? Ew dibêje ewel firqe we çêkiribû hûn çend kes bûn û hûn ku bûn? Diyar ku ew naskirin We kom çêkiribûn? Tiştê kevnê demek erê belê belê min koma yekîtî di koma yekîtî li Hesişe hebû şexê ez wek tê dî dibêjin Hestiyê piştî Amûd Feqir çi jê dibêjin? Bi Kurdî. Erê yani hestiyê piştî. Yani ez tê ez tê Pol bû ana ez bêm ketif erê erê. Na ketif tiştekî bes ew hestiyê piştî ew ê ku yani Amûd Feqir erê. Ez di komê de ez ew bûm. Jimar gelek bû. Jimar belkî bêtirî. Stûna komê bû yani. Stûna komê dikare bêje. Ew çaxê nêzîkî bîsî Endamê me hebûn, pir keçikê delal hebûn, xort hebûn. Em hevdûr ez ji wê şexê genc bûm helbet ne wekana van esekî îxtiyar bûm. Hîn jî genc mamoste. Spas dikim. Ew koma yekîtî bû. Bêguman di a şoreş demekê duê jî min kar kir. Dûr Ev li Hesekê bû. Erê Hesekê min. Gelek komê dî jî hebûn min bi wan re ez alîkar bûm. Mesela li Amûdê hebû koma koma Agirî hebû ez belkî hew navê wan tê bîra min. Yanî ew jî ew jî ew jî bûn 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 yanî bingehek ew jî bingehek ji bo ku ser gava yekemîn bû. Belê belê. 100%. Em bên ser mesela koçberkirina te em bibore ji vê ştexelî em bêjin sedemên ku hişt ku tu berê xwe bide Ewropa meselen çi bûn? Sedemê wê ya sereke ji astengiyê destê rejîmê bû. Ji ber di wê şaxê de tedî hunermend kêm bûn. Li ser tiliya dihatin jimartin. Ana bûn bi sadat karibê ji bû bi hezara jî. Wê çaxê meselen di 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 bajarê Hesişadê di bajarê Hesişadê ê got strana xwe çê dikir û dadixist nav milet û dikir kasêt û milet lê guhdarî dikirin. Ez karim bêjim ez yekîm ê yekê bûm. Belê. Yani mesela di Qamişlo pir bû. Mamoste Seîd Yusuf hebû em bêjin. Salah Resul hebû. Gelek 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 mesela Rahmet Nezîr Mihemed bû. Pir hebûn. Mesela Serêkanî Mehmed Ezîz hebû, li Dirbêsê Ramadan Omerî hebû. Gelek hebûn. Lê di Medîna Hesişad êgo kasêt kasêt ji stranê nû. Dafran mesela heft heşt stran deh stran min ê bikira kasêtek ew Bû şensê min got min yekemî min dadxist. Te dî kasê dihatin. Ê Seîd Yusuf dihatin, Cemê Êdinê dihatin, Rehmetî Ehmed Şêx û bes wek Medîne Hesişa. A di wê çaxê de min stranê xwe min çê dikirin. Ji ber wê yekê jî dewletê dîtin ku ez wek xeter im ji wan re. Mesela dema em diçûn Newroza me ev me ana xala koma jî kir. Wê çaxê min dibirin tanîn tu ji bo çi çê dikir ya tê dev ji muzîkê bigerî ya tê koçber bibe tê dev ji welatî berdî ya tê cem me be ya tê bibe hevalê me. Astengî ji te re çê dikirin. Hem dî herî baş ez derkevim û ez karibim hunera xwe birê bibim û elhamdulillah derketina min nebû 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 yani yani Tişkî îcabî bû ne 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 xerab bû. Ji bo vê yekê ji xwe wek ku pirsekê em bêjin gelek hunermendê me yî ku diçin Ewropayê meselen em karin bên winda dibin yanî hunera xwe nema berdewam dikin. Gelo Zibêr Salih piştî çûna xwe Ewropa çi bû? Ez her wek xwe mam ez karim bêjim bêhtir min karîbû bêhtir min karîbû bidaya. Rast e wextê me re di nav civaka xwe de yî heval û dost û cîranê te û hevalê te te Şecayên te deh didin ji bo xatirê te strana çê bike. Lê ê min şexsiyê min ez li wê derê bûm rihê min li hundirê welat bû. Yani min her ez bi civaka xwe girêdayî bûm. Timî min stranê min her ez mam ser rengê xwe bêtir tiştê xweşik min çêkirin min karîbû tiştê profesyonel tomargehê baş çêkiribana klîp çêkiribana ya. Bêtir mesela ez bûm wek hem welatîkê Elman ez karîbûm bi hesanî bigerim li dinyayê. Bêtir mesela em bûn nêzîkî Roj TV şexê me TV bû. Mesela wî şexê ew jî gelek alîkarî me kir di dengdana me de. Mesela wextê ku me stranek me yan jî beşdarî programekî biba ma programê Şemdîn ba, programê Bengîn ba, programê çi program ba? Em dişûn bi milyona insan em didîtin. Bêguman. Ew şexê nêzîkbûna min ji televîzyonê jî ew jî şensekî baş bû. Belê ew jî. Em biçin cem Cûdî çend nameya bixwîne û ta ku em stranekê hazir bikin. Tamam. Ji xwe Şêrînê dibêje tişîret me dike ku em vegerin Rojava. Şêrîn li kî derê Şêrîn? Yani ne li vir e ji ber ku divê divê te pêşî destpêkê de pirsî got çawa Rojava wî aneka dibêje yani me şîret dike em vegerin Rojava. Demek em li derê wala ez ez her kesî ez Yanî ez wek bangekê dibêjim ji hemû hunermendê ku ana li Ewropa jiyan dikin yan jî dervî Rojava jiyan dikin li ku dibin bera bibin bera werin welat xweşbûyî gelek dezgehê baş çêbûne saziya çand hunerê çêbûyî em bêjin radyoyê me pir bûne êdî ew xetara mezin tune yî yanî nizam di vê demê de ana ez bînim ji bo min gelekî xweş e. Kanîwar Mihodanî her bijî ji bo te mamoste Allah yطول بعمرك وما يحرم الكرد من صوتك. منذر حسين داني دخيل قلبك دخيل احساس ماموستا الغالي ريان عفرين داني يا ريت تجيب معك شيء من ريحه الوطن ماموستا الله الله ريفان حسن داني سلاف وريز ماموستا الله يخلي يخليك ويخلي لنا اياك وكثير السلام للكادر آه، عبد درباسية داني خالتها عديلك دلك آه جند دلك. Erê. Xiyarê gundê ye. Erê. Ew ji te şandiye. Xwarziyê te yî. Ey tamam. خياري جمال سوري نانيا الله يخلي لنا هالصوت الجميل يا عندليب الكرد هربجي جواره فرج هرمداني ان شاء الله قريبا سوف تغني لكردستان الحرة ان شاء الله آه، فؤاد دانية منورين احلى فنان زبير صالح سپاس. خەمگین دانیە هێڤی دکەن و هەموو یعنی شرۆڤەیە بخوێنن بڕاستی ئەم یعنی ئەم نکارن گشتکا بخوێنن هەم ژێم دەرفەت دێلم مامۆستا ژی بئاخڤ و هەم ژی بسترێژی یعنی بڕاستی ئەز نکام گشتکا ئەم بخوێنن مالا العرب داني سلاف جبوتا مامۆستا زبير ج ألمانيا روكان داني بجد شعور ولا أروع بروج أفا بعد غياب عنها 5 أعوام وخاصة بقامشلو كأفيني يعني دبي صدفة كتير حلوة بإني بقامشلو وبوجود مامۆستا زبير صالح. Kî bû be? Rûken Silêman Silêman ji te Rûken Rûken jî dengbêjekê ji bajarê Rûken gelek silavê min ji bona te heye. Eger dengê min tu dibî zana gelek silavê min ji bo te heye. Plana me digereke sevdû bibînin. Birêj xwe wî dibêje min dixwest vê sibahê ez bora bama. İnşallah derfet hebe wer nêzîk de em ê inşallah bibin mêvana me jî inşallah. Xweska em ê em ê em ê navê te bidin van hevalê xweşik û delal. Li rojkê biv mêvanê wan Rûken dengê wî gelekî xweş e. Hûn ê hûn ê ne poşman bin ha. Naskirinek Me hevdû nedîtiye. Min ê me hevdû na na. Bes tenê wilo diriya û muzîk kir me hevdû nas kirî. Bikin mêvanê xwe hûn ê ne poşman bin ser mesûliya me bînin. بله حسن محمد داني فنان محبوب متواضع له كل الاحترام والتقدير قال لك سباج بو بيجي بابي ولات داني هربجي اشترك كزبير والله هربجي دلان داري داني سلاف وريز جوارة أمريكا حتى روجافا بابي ألان داني يسعد صباحكم وصباح الكادر من ألمانيا وصباح الورد الفنان الكبير زبير صالح روكن شتا مامۆستا بتشرف. إن شاء الله. باش. Pir baş. Derfet hebe. إن شاء الله. Belê. Mamosta em tiştekî ji we bibîzin. Eger tiştek te hazir kiribî ji bo wî guhdaran dixwazin derfetê bêtir bidin îro em ê te rawestînin. Îro em ê Xwedê îro em ê Xwişka min tije yî dizane. Min xwişka xwe tije kiriye zaten. Qet xema nexwin. Ez te bi rihê xwe nadim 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 Gorokê te nebînim Wê rojê bê miradim Wê rojê bê miradim Gorokê te nebînim Wê rojê bê miradim Wê rojê bê miradim. Dilê mêrgeya jîr e, Xezalam lê diçêre, keçê xelkê ji xelkê re, ez bi xwe dilşad im. Dilê mêrgeya jîr e, Xezalam lê diçêre, keçê xelkê ji xelkê re, ez bi xwe dilşad im. Ez te bi rihê xwe nadim, ez te bi rihê xwe nadim. Gorokê te nebînim, wê rojê bê miradim, wê rojê bê miradim. Ber dilêm newabû, her dem li pê keça bû, roja dil min xuya bû, êdî guh li wan nadim. Ber dilêm newabû, her dem li pê keça bû, roja dil min xuya bû, êdî guh li wan nadim. Ez te bi rihê xwe nadim, ez te bi rihê xwe nadim. Gorokê te nebînim, wê rojê bê miradim, wê rojê bê miradim. Gorokê te nebînim, wê rojê bê miradim, wê rojê bê miradim. Jin weke te kêm hene, dil paqij dev li kene, Xwedo mirada min e, ez wê bi dinyê nadim. Jin weke te kêm hene Dil paqij dev likene Xwedo mirada min e Ez vê bi dinyê nadim Ez te bi rihê xwe nadim Ez te bi rihê xwe nadim Ez te bi rihê xwe nadim. Bijî tu deng xweş be û rihê te 1000 salî be inşallah mamoste deng li dinê bê Rabbî. Wekû pirsekê em bikin mamoste Zibêr Salih. Ji xwe ji bilî niha di nav guftugo û axaftinê me de te behsa tiştekî din kir pirsek me jê derand. Me bihîstî ku wek derhêner te te kar kirî yanî te dixwest bilîzê te dixwest yanî di nerîna min de hunermend ne tenê yanî dengbêjî an jî yanî dibe ku ew kesên berber gidikarê xwe di jîr û zane be ew hunermendî ye yanî çi di bala te de heye di pêşerojê de an jî te di demên talî de te kiribû wek mesela derhînerbûnê dikaribe ser bi wê ji me re biaxive. Erê mesela ez ez mesela hunermend te ana her hunermendekî ê ê cîhanî bala xwe bide stûdyo ku wanî taybet heye. Bêguman. Stûdyo ku stûdyo ana ku ana em dengê xwe lê em digihînin milet. Stûdyo ku li piçûçik a min jî heye. Teknîkê me wek van teknîkê we hebekî heye jê hebe. Û gelek programê serkeftî cem hene ê nû gel ser wan dixebitim. Muzîka xwe ez bi xwe karim çê bikim û gelek car min muzîka xwe bi xwe tenê çê kirin. Min li ûdê xistî, min kemanê xistî, min li bisqê xistî. Erê û yani min bi xwe enstrûment lê xistin û min dengê xwe daxistî û stran daxistî û hatî hezkirin. Li kêleka wê montaja vîdeoklîpan meselen. Ez gelekî profîte wan dişoxlim. Yani programê ê ê herî dawî ez tê dişoxlim ku ku hinek derin dixwînin hendesiya montajê heta ku karim van programa ez gelekî xweşik ser wan pir klîp min çêkir gelek klîpê min hatin weşandin jî. Mesela ê destpêkê wextê min çêkir strana a Qamişlo a ku hevalê Bengîn dibêje Bengîn Hikmet Cemîl. Ew strana Qamişlo şoxlê min weye montaja min çêkirî giş teswîra wî heta kemerê ji min re hiştiye ez tesewirînim. Ew montaja wê jî qetandina wê û her tişt giştik yani ew bi erebî jî me terceme jî binê danî ew karê min ew Qamişlo. Maşallah. Ji bilî mesela mesela em bêjin Li ser Şingalê jî ez bawerim te ji kesî Ser Şingalê karê me ew ji a fermana sana fermana ku Misirê boyara Şingalê a 2007 de wextê ku çar tangêr li bajarê li gundê Girezêr û Sîba Şêx Xidir teqandin Şêx dora hezar insan tê diçûn. Ew çaxê min di eynê min nih boyer 20 roja dinê min klîp çêkir. Min stran çêkir, min klîp çêkir, min şand ji MMC re roj TV çaxê hebû. Di eynê rojê diweşandin. Û îdî dest pê kirin car cara diga 10 12 cara di rojê de mesela dat Ew jî montaja min e. Keçikê min zarokê min wan sewirandî bes min montaj kirî. Yenî te Zibêr Salih ne dî tenê dengbêj, ne dî tenê disazvan, ne dî tenê helbestvan yanî an jî sazbend. Te xwe dît hunermendekî wek dibêjin bi erebî dibêjin mutekamil. Xwedê dikare bijî ew te dî yanî hacet Hêviya te yanî. Ew haceta me re. Mesela ana em bêjin li wan welatana heta têkî ana ana baş bûyî berê heta gotekî montajê yekî weşter tiştek yanî klîpek ew gelkî bi zehmetî bû. Ji ber wê min xwe fêr kir, min karîbû yani min karîbû montaja mesela ser tescîla deng, ser mesela montaj û efektê wan, rengê wan, evê wan yani karek ne şûle henekayî. Belê rast e. Bes ez ana ez şilekî xweş. Demek dirêj êr divê û karekî yani cudayî cudayî ji Bîna fir em cana klîp mesela mehekê tawil dirêj dike heta got kar wê klîpê xelas. Em bên pirsekî din jî mamoste Zibêr Toreyên civakî mîna Facebook û ev tiştên din yanî yên wek bêjin heta çi astê xizmeta hunermend kirî yanî wekû em we dişopînin car caran li ser Facebookê weşana zindî niha ev çêbûyî. Gelo heta çi astê ew jî xizmeta hunermend dike? Ew ne me got yanî teknîk tedî pêşketî ew jî xizmetek gelekî gelekî mezin dike ji bo hunermend. Yani ana mesela gelek cara millet bêhtirî li Facebookê de televîzyonan aner. Bêguman mînak jê niha wek programa me. Yani belê. Mesela ana îro herek telefonekî pêrê telefonê vanê ê nû. Tedî gotkar sewt û deng û reng û tê bibîn û meselê ev tiştê civakî gote got yani deriya wan re mesela wextê got programek zindî çê diket lê nere bi hezara mesela jana çê dikim mesela 15 20000 30000 insan jana dike 100000 insan li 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 weşanek zindî got çê dikim. Ne tiştekî hindik mezin. Caran belkî televîzyon nexwest lê naner. Ev jî ev jî xizmetê dike. Ev jî heye. Belê xizmeta hunermend dike. Mamoste derfet heye em stranekê bi hev re bêjin. Ez ê kêfxweş bim wala. Bibûr na mamoste nadibê tiştekî êdî mala te de bû. Ez ez min dixwest ez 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 ji te bixwazim min dixwest ez dengê te guhdarî bikim. Wala heger derfet hebe em strana ez ê ji te bixeydim em bêjin. Parçakî ez bêjim ya din Dîsa jî strana min dike bibêje. Ji bo me ji bo min cihê serbindayê û cihê şanaziyê bi rastî got. Me dixwestim yanî wilo ji bo rehetiyê jî bidin we hinekî. Pir xweş e pir pir xweş got me bi dûr strankê bêjin. Ji bo min cihê serbilindayê bes. Heger tu kar bina me ji ku heta ku duzan bikî. بله شخوا درسم كرد شاندين منورين استاذ زبير سلامي لكم من المانيا بتمنى اغنيه صباح الخير خانم خانم من شخوا ما بيان هني ما قوت درسم بيان حسن داني الله يسلم يسلم هالصوت احلى اغنيه واحلى مع استاذ باز الخاص موسى داني احلى صوت والله بتجاني والله فنان رائع بابي الين داني الله على صباحك وين صوتك داني وين صوتك على كاسة القهوة غير شكل بلا فيروز يعني فيروز ناخذ دقي تتخاص بلي آه، خمجين داني صوت روكا من اروع الاصوات انا من عشاق صوتها آه، بلي آه، سعد بابي عدنان حسو داني از دخيلي يا ربي تم بابي الان داني چی دجی روكن داني الله يحفظكم ربي ويخليكم بابي الان داني هربجي ماموستا اسماعيل سمو داني دخيل هالصوت الراقي والحلو هربجي اشترى هفال زبير صلاح زبير صالح الدلالي فواز عقيد داني سلاف وريز بدي اغنية دست ندى بروي برو اذا ممكن شناز الخليل داني يا سلام على الاحساس هربجي ربي بابي الان داني الله يخلي لك هالصوت بله دلان داري داني غالي وبتضل غالية ماموستا الغالي بافي هوزان هيجا ودلال تهر ساغ بي ربي بيان داني روكن چی دیجی حسین بهلوی داني هربجي ماموستا براستي سعد بافي عدنان حسو داني روكن دیسا سلاv jê rişandiye û kî bavê elem danî xiniyê dixwaze ji ser rizoqa te mamoste. Tamam. Name gelekin vay em vê stranê diyarî hemû guhdara dikin. Erê ka ji bo te tebeqe baş Baş, baş, baş. baş. Ez işte bixeydim hew bêter el heftêm Dil ber te bigirim lo nema li pey te têm Ez işte bixeydim hew bêter el heftêm Dil ber te bigirim lo nema li pey te têm Ji mir gotin dînê dev ji te berdayem Bawer nekir law min got ew Kerem bibêje. Ez işte bixeydim hew bêter el heftêm Dil ber te bigirim lo nema li pey te têm Ez işte bixeydim hew bêter el heftêm Dil ber te bigirim lo nema li pey te têm Gunehê min çi bû lola tel min wa kir Tev dost û neyara henekê Ta roja mirinê ez silavê li te nakim Ez rabim û rûnê milo li te helal nakim Ta roja mirinê silavê li te nakim Ez rabim û rûnê li te helal nakim Tu sed sundî bixwe lo ji te bawer nakim. Ez te bifroşim û bazarê nakim. Deng xweş û dest xweş be. Spas, destê te jî sax be. Spas mamoste gelekî memnûn im. Bi rastî ev stranolo zam taybetmendî wê gel min heye hesekî xweş tê de ye yanî erê bûyerek di navbera evîndara de ye. Helbet bêguman bûyerek wê mijarek wê heye. Mamoste Zibêr Salih piştî ev krîza Sûrî ku çêbû nêzî 6-7 salan û serdana we ji Rojava re. Gelo çi guhertin di di warê hunerî de wedî tevlî ku dema kin yanî lê em tiştê ku em karibin bipirsin yanî guhertina ku di warê em bêjin hunerê de çêbûye yanî we çi dît paş ketiye bi pêş ketiye pozîtîf e an nîgetîf e çawa ye? Dizane cana dem ew xwe fer dike dihêle rengê strana bê guhertin. Cana mesela me bêjin tu li buharekê rûniştî restoranek tê bîra te û demê min tu dîtî Nesrîn tu xwe dibêjî mesela misal. Cana jî tu bên meselen bûyerek çêdibe bûyerek xemgîn çêdibe tu tê strana lêdayê dibêjî. Rewşa ku miletê me tê derbas dibe û tê derbas bû gelek tişt hate guhertin. Mesela bêjin hunermendê ê ku girêdayî saziyê bûn, saziya çand hunerê. Ez destxweşiyê li wan dikim. Bi rastî gelek tiştê xweş gotin ketin nav devê gel de. Û gelek hêz jî dan milet. Bêguman. Yani tu zane stran belkî bi çavekî biçûk lê binerin lê stran karin sewra ava bikin. Bêguman. Karin serhildana çê bikin. Belê rast. Ew stranê ku ji bona şoreşê hatin gotin ê ku li ser YPG û YPJ û ser ev boyerê ku çêbûn di dawî de ewana hêzek mezin mesen da him milet midît yanî. Belê. Zarokê bi şûşik ew stran kiştikî hefiz kirin. Zarokê ê pênc salî ew stran digotin. Ket nav devê miletê mesela her kesî dixwestin li wan stran li guhdarî bikin. Mesela bêjin te dî cema got tu bînî em bên bi rengekî hunerî binerin ew strana ji bona demek go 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 rojava di şoreşekê derbas bibe. Ev şoreş bidayî bibe ev strana bisekine. Belê. Tamam. Stran hene ê go mesela ji bona cana em me ser şoreşê me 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 deng kir. Ama bên ser strana a a a resen a go têke bi xizmeta ya çand û hunerê de. Helbet ev jî têke bi xizmeta çand û hunerê ev jî dibin ev jî dibin yani bibin têkin dîrokê de. Resîdekê. Xwedê van strana li me ve negerî go car gem nebêjin hevîdar go îdîm stranê xweşî ser kevoka bisin ser çûka bisin ser dinyayê ser xwezayê lê stranê em bêjin ê go ciyê xwe wilo bigirin wek çand û huner wek em bêjin stranekê em li arşîfa Kurdî zêde bikin mixabin ew rengehanê gelekî kêm e. Ew renga kêm tê ez vekirî dibêjim. Yani ew em bêjin mesela çend hunermend derketin Di Qamişlo de li Hesîça Serêkanê Dirbêsiyê Gowilo navê xwe dan û ketin nav dîrokê de gelekî kêm. Ji bo çi Seîd Yûsif wextê hat navê xwe di nav çand û hunera Kurdî de danî. Ji bo çi Rehmetî Hemed Şêxo her wisa. Ji bo çi mesen bêjin Mehmûd Ezîz em bêjin Rehmetî Aram û gelek bi dehan nav mesen çima îro meselen Seîd Yûsifek dernakeve, çima îro Mihemed Şêxo dernakeve, çima tenê berdewamiya wan in, texlîd in meselen bêjin. Ew tiştekî şaş gerek yek ji bo xwe staylekê biafirîne. Yani mesela ana Zibêr Salih tu bisxay gudarî dikit tu ev dikiz bir bisirê. Xelas yani me rengekî xwe hilbijartî rengekî xemgînî evîndarî ser civakê ser hatî naskirin. Afirandina staylê afirandina rengê taybet ew معلمtî jêr lazim, zanebûn jêr lazim. Ji bona wê yekê ew di nav hunermendê me de kêm yani ez xwe wek bangekê yani kesê me guhdar ez xwe nab nabijim wek mamostakê jî wek malimekî mezin got yani hunermendekî navdar na bes şîretek biratî dibêjim tu hunermendekî rengekî ji xwe biafirînî ez ê mînakê bi şûçî bêjim Şerîf û xortek bû li vî bajarê hanê bû ji xwe rengekî hîp hop rap stira dengî wî di nav tê Kurdî kişikî bela bû. Ana got cana şevna mevdûr em hazir dibin bawer bikim cumhurî nerin ya evî evî yani bû bi li wetera hesas xistî. Belê rast e. Zanebûn bû. Zanebûn ev ev zanebûn be ye. Belê. Ji xwe tiştê li cem hunermend yanî ku gerek peyda bibe ew mesela jîrbûnê û zanebûnê bû. Em spasiya te dikin ji bo vê gotina hanê jî bi birêz mamoste Zubêr Salih wekû gotinekê dawî ku em ê bi dawî bikin. bikin gotina xwe yî dawî ji bo bûyer, ji bo miletê Kurd, kesê ku niha li me dişopîne, li me temaşe dike, li me guhdar dike. Gotinek Zubêr Salih di dawiya vê hevpeyvînê de ya ku em naxwazin bi rastî destê me ji te nabe, eger tu her ku jî wê dilê me bi te re be înşeallah. Gotinekê bi dawî û stranekê ku em ê bi dawî bikin. Tamam. Berî her tiştî ez spasiya te dikim keke Îmad. Ez kêfxweş bûm jî ku min te dît. Me navê hevdu bihîstî bes cara yekê min ez belkî em hevdu dibînin. Û spas ji wana hevala me yî xweşik û dera Cûdî tu jî bes tu gelekî tu neştexîlî te te. We derfet neda min. Walla ev Suncê min bû. Bes ê me ez dengê yanî temaşevana bûm li vê deka. Ji ber ku xwest namê waş bigihînim te yanî bi rastî gelek gotinî xweş ji bo te gotin. Gelek stran xwestin yanî. Rast ew rola te li wê derê bes min dixwest wilo tu jî wilo sualna pirsna bikiro tu jî here ka çi cem te hiştin. Mamoste ma têr vir. Erê virim. Îro yanî bêjin ziyarete xelas nebû yanî. Ji ew jî xelkê Dirbêsiyê mamoste. Walla. Erê ew jî xelkê Dirbêsiyê. Erê Dirbêsiyê. Dirbêsiyê he baş tamam. Baş wek gotinekî. Derfet hebe berî te here jî divê dîsa min te bibînim tu bibî mêvanê stûdyo yanî. Tamam tamam. Zanê we gelekî xweş we pêşkêş kir. Ez gelekî spasiya we dikim bi rastî. Yanî nizanim tiştek tune got bêjim hesêm gelekî bilind e. Spasiya hemû ekîbê radya Boyer dikim. Hêviya serkeftinê ji bo we dixwazim. Ez gelekî xwe bextewer dibim ku dûriya we de vê min bi dengê xwe gihand xelkê me yê Qamişlo û ez zindî li Qamişlo ez tevlî radyokê dim ev xewnek xewnek pir mezin bû ji bona me. Yanî Ji xwe têr nebûm, ez têr nebûm ji sehbeta min têr jî stranê xwe negotin. Gelek stranê me hebûn, gelek hazir kiribûn. Rastî Tiştek cem wahê hûn bibêjin dem dem me dixwest dema me ji lo dirêjtir bijî lê em naxwazin gote yanî te rehesiz bikin bi stranekî Ana go ez ez ranebim ser xwe min çi bikin mesela go ana min got mesela em verêm tişkî Em ê bimînim te re heta westimase heta bişev heta weşana me hebe bi te re Bi dil û canê xwe. Çavê min in, çavê min in, spas dikim. Em ê çi stranê diyarî guhdara bikin û temaşevanê me. Li min veger we nexwest. Ew me ew nexwest me dixwest. Ana ez lêviyê bûm mamoste ji bo tu bêje. Ez bînim bîra we. Em lêviyê bûn û gelek temaşevanê we jî dixwestin vê strana hanê. Lê daxwazî gelek jî hebû dixwazim wê jî bi bîr bînim lê bêguman înşallah derfet çê bibe di demên pêş de dest nede ber roj xwe stranek xweş e. Dayê tu nabîne keça cîrana bû jin û bir stranên dê jî hene. Lê strana hezin ha wê mamoste ez bêr ku dawî bike ji wan. Zanîn dîroka hewqa sal tu nikarî hundirê saetekê de tu wan tev da zehmet in. Îca îro ev bû nesîb. Kesê wek min heşte nekir Tiştê te kir kesî nekir Îdî demat min dibînî Tu xwe dike te min nas nekir Tu xwe dikî te min nas nekir Li min veger, li min veger Li min veger, li min veger, veger Te şewtan dil û ceger Te şewtan dil û ceger Li min veger, li min veger Li min veger, li min veger Te şewtan dil û ceger Te şewtan dil û ceger Ceger Piştî evîna vala Besanî tecbîr kirim Cegerê min da ber daxa Te dilê min da ber kira Li min veger, li min veger, veger. Li min veger, li min veger Te şewtan dil û ceger Te şewtan dînê dil û ceger. Dest xweş bê mamoste Zibêr Salih spasî ji bo vê hestê tenî xweş û saza tenî xweş. Li min veger em hêvî got li me veger carekî din. Ez vegeriyam. Em te bikin mêvanê xwe careke din bernameyeke din di em spasiya te dikin mamoste Zibêr Salih ku îro te hazir bû di stûdyoya Bûyer FM de bi awayekî zindî bi guhdara re û temaşevana re gelekî spas. Spas bo we jî. Spas gelek.